What's up what's up everybody what's up what's up what's up everybody Now I'll make a story if I read the Lamborghini and I won't tag it because she doesn't tag me How many times do you say bitch in a day? Bitches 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 What's up everybody Why not? Then how do you do? Open your shoulder And then you do this Ah that's the big moment And then you're coming Experience E' un po' difficile, provaci, provaci, provaci La telecamera alle spalle sta apprezzando molto Simona, cosa dicevi? Mi sono innamorata, è carino No, no, ragazzi, tutti quelli che mi conoscono è troppo buono, troppo così, troppo buono Ce li fa credere, ce li fa credere e soffrono Non è vero, è carino molto, mi sono innamorata, ragazzi Dice che è troppo basso per me Vabbè, ma comunque, cretina, guarda che lo sento Che se ne frega, sei buono, mi piaci Come si chiama? Molto carino Mi sei molto carino, Michele Mi sono innamorata, birichino Grazie La vena dell'intelligenza Il tavolo perché ha fatto crack Comunque, parliamo di cose serie Stasera sarò a Radio DJ Stasera inizia Super Short in Brasile E sono già in piazza Super Short in Brasile E mancana Paralatinoamerica E Spagna E la nuova temporada All'as 22.30 pari Spagna e Paralatinoamerica Non mi ricordo E per l'Italia domani Aspettando Siamo pronti qua Siamo pronti qua Sì Sì Oh hi bitch Sì Simona Mi sono innamorata È carino No ragazzi Tutti quelli che incontrano è troppo buono Troppo così Troppo volante Ce li fa credere e soffrono Non era carino molto Mi sono innamorata ragazzi Dice che è troppo basso per me Vabbè ma comunque Cretino Guarda che lo sento Che se ne frega Sei buono Mi piaci Come si chiama? Molto carino Mi sei molto carino Michele Mi sono innamorata Birichino Dove stiamo andando ragazzi Località Figgina Figgina Che devo dire Tutti quest'io Enrico Equivo Di Falare Con Enrico Subito bendito Figgina